tom ntej no ces peb thaij movie, tsuas yog thaij movie rau peb sawv daws saib ua txoj kev kawm no los yav tom ntej xwb. Txhob xav li cas nawb, peb Hmoob ces puav leej txom txom nyem ib yam nkaus kawg. Tiam sis peb tsuas yog los movie qhia rau peb Hmoob tus qauv xwb ne. Ua nas ces neeg coob tshaj plaws na ua nas. Nab em los nyob txhua, nab em los nyob txhua, coob kawg nkaus. Tsis yog ua movie tej xwb. Ib ob peb. Yog thaum uas koj tsis haus peb khawm seb koj puas muaj zog thiab. Ob peb khawm no seb ho puas muaj zog li cas mam li mus thiab. Ces zog ces neb tuaj na. Muaj pob kws ntau ne, tham pob kws ne. Tuav lub pob kws xwb. Koj tias tham pob kws tas ces neb kom kov cov pob kws koj tias, neb tham tias hnub no ces tsis maj su yuav maj tsis ne, hluas no neb tsis tham na. Pab ib ob peb. Tsis muaj tsis noj ces nqa tus koj pais ntsej tes. Noj tsis noj. Ua teb txhua xyoo lawm ntag. Kuv teb los koj kom nws rov qab nug tuaj. Ces koj kom nws teb no. Xav tias peb txom nyem los peb tsis xav tias peb yuav hais cas. Xav tias peb txom nyem los peb nyob peb vaj peb tsev, txawm nej tsis tuaj tham peb los peb yeej nyob tau kawg no hais ntawd. Me ntxhais, cov nej pheej tham tus ntsej luaj li, tau loo tsaug zog li, haus yeej ib hmos tau tus dab ntub na. Koj mam li thaij los rau saum koj, ces tsis pom, tsis pom ne. Ib ob peb. Ntuj, nej tuaj los? Txhob tham ntev, ntsej muag ua su no thiab me ntxhais. Lub qhov twg hab los? Me ntxhais, puas yeeb tag mus no tsis muaj yeeb haus li, neb puas tshuav nyiaj tso qhov mus yuav yeeb haus. Koj tos kom kwv no tias niam. Es niam, hnub no twb tsis muaj chaw mus zog es wb twb tsis muaj nyiaj. Haus nyiaj thiab los niam, kuv twb muaj kuv muab rau neb los tau kawg no. Muaj. Muab me ntsis no rau neb. Suav cas. Tsis ua cas. Mus si. Tsis teb li ne. Npaj dua. Ib, ob, peb. Wb tuaj ua si ntev ces wb rov qab mus tsev os. Ces neb mam mus. Ntuj, nej tsis mus los? Mus mas niam. Tuaj nrog li nkawd ua si ntev no. Kuv twb hais tias kom nej thaum twg twb hais tias es nrog thaum twg wb tus ntxhais kuv ib pliag rau. Ib, ob, peb. Me tub, nej mus tsev nej tsis kam nrog ntxhais pw ib hmo ces nej puas tsis nyiam? Kuv yuav qhov nws. Lawv thiab nas mas lom zem tshaj plaws, tus twg tus xav pom tshaj plaws na. Lawv yees nam tau zoo saib tshaj plaws mas cov me nyuam yaus thiab cov niam cov txiv thiab puav leej tuaj saib tag nrho rau qhov ntawm no na. Cov muaj xov tooj los kuj yees mus saib cia rau hauv nws lub xov tooj thiab na yom. Saib saib na, lom zem kawg nkaus, hais 20 kaum lwm los yeej tsis laib thiab. Qhov tias hais lus los lom zem na. Li ntawd mas yog ntawd ces wb rov qab mus tsev lawm ntawd na. Tshuav me ntsis thiab mas. Neb npaj no ces neb ua lub qhov muag ntsia ntsia phooj ywg na. Neb tawm los pem toj no kom pom xub na hav kom ces npaj li tias neb ntsia lub qhov muag tom toj zos rau phooj ywg na. Wb niam paub ntsia ntsia cov. Neb cia sib ntsia, neb cia. Neb ntsia neb mas. Npaj no ib ob peb. Es niam, muaj me ntsis muab qhov no rau neb thiab. Neb tau siv. Tsis ua cas, es li ntawd wb pais os yog ntawd na. Li ntawd, es wb mus. Niam, neb.